Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita mencoba memikat burung peci ya. Semoga dapat. Ini udah kita kasih perangkap sederhana ya, perangkap tikus yang udah kita pakai. Lucu banget ini burung pecinya memanggil suara. Oke, coba kita lanjutkan. Apakah dapat masuk perangkap atau bisa didapatkan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang datang bu, pelecinya bu. Mana? Kesangkar ini tadi tuh, ujung tuh nah. Itu, dari deket-deket kesangkar ini. Itu nah, aduh, aduh, datang masuk, nak masuk dia tadi. Masuk. Iya, Terus kasih apa kita biar baga tuh? kasih ini pulut. Jadi apa ya? Apa? Itu lah. Perangkap. Kali galak ya? Mana ya sangkar kok kosong? Iya. Mana? Mana?
Alhamdulillah guys, akhirnya dapat guys, masuk perangkap tuh burungnya tuh sama tuh. Oh alhamdulillah dapat tuh, datang lagi tuh banyak guys. Alhamdulillah guys, itu burungnya guys ya, kita tangkap tadi, kita pikat tuh. Alhamdulillah masuk perangkap, bisa dapat, mudah-mudahan ada lagi yang datang panggil nih, pinternya manggil nih. Tuh kacinya emang burung pikat ini guys, kita beli dari repot, dikasihnya burung pikat yang bagus. Oke guys, assalamualaikum. Batu yang dapat barisan. Oke, udah dapat lagi.